Praise the Lord Jesus. Wonderful in the name of Jesus Christ, mga kaigsunan, mga igala. Dalay ko na natong Ginoo hining mga oras nga kaudtuhon, mga igala, akong mga kasangkayan, akong mga igsoon, dida kang Kristo, igsoon ko haunod, maupay nga udto aton nga tanan kaigsunan nga aton oras alas 12:04, mga igala. Ngayon lang kamo kaigsunan kapausa nga makita naman niyo Brother Edward Igsoon, ubos nga laga na naton Ginoo padayon nga mag-share ang pulong aton ba Dios kay igsunan kay tungod igsoon mga igala nga waray magkulang ang Ginoo kadaw sa aton mga kinabuhi nga ini nga mga oras kay igsunan may kita ginhawa adang kita safety igsunan mo kay nga panlawas kay igsunan mga igala. Salamat ang Ginoo nga angay pasalamatan pasidunggan aton kinabuhi, angay pasikat, angay kay igsunan ni number 1 aton mga kasing-kasing Jesus Christ kay ang tanan kay igsunan hallelujah nga kontrol niya mga igala. God kay sa pamanan aton kasing-kasing maaram niya kay igsunan tun aton sulod natong kasing-kasing igsunan nga kung pamalandungan naton kadaw sa aton mga kinabuhi kay igsunan waray kita mahimo kun waray Jesus kay igsunan among mga igala nga padayon igsoon hallelujah nga magabuhat kita mga butang nga langitnon hakada usa aton kinabuhi mga igala nga samtang buhi pa kita kay once igsoon mga igala nga may kaigsunan ada ka Jesus Christ ang paglaom ay lang amo kaigsunan nga samtang buhi pa kita magbuhat kita kaigsunan nga iya naton Ginoo the Lord nga mo kaigsunan ini nga mga oras dalay ko na naton ba Dios nga diri kita mag-iha kaigsunan hallelujah nga ang Ginoo magpanalangin kadaw sa aton mga kinabuhi kay kung kumaon ka na igala the Lord kaya nga oras nga ting paniud to ni kaigsunan break time praise the Lord hallelujah hadto na narbaho nga bisan diri na narbaho kaigsunan break time ni kaigsunan nga mga oras nga mga oras kaigsunan nga relax kaigsunan hallelujah nga amo kaigsunan gindasig lang kita kaigsunan naton Ginoo nga ang pagkaon kaigsunan ayun naton spiritual nga amon pulong ang pagkaon na naton unodnon nga naton lawas igsoon nga amuan mga pagkaon igsoon nga kingkakaon mo yan nga kanon o karne man ni mosora kay igsunan tinula o isda man kay igsunan ay nga mo iton pagkaon igsoon nga mo mga igala andalay ko na naton Ginoo nga mga oras the Lord nga naton topic kay igsunan nga diri kita mag-iha hallelujah nga victory and fulfillment of God's promise kay igsunan hallelujah nga bago kita mag-umpisa nga dili naton kuhaon igsoon ha Joshua igsoon hallelujah kapitulo 11 versikulo 1 ngadto ha 1 kay igsunan ngadto 23 igsoon hallelujah nga magampo kita kay igsunan dalaygon kag Ginoong Dios ini nga mga oras amahan ko langitnon nga may kay Jesus Christ nga taga Nazaret nga Dios ni Abraham nga Isaac nga Jacob nga Dios ikaw namo ni nga mga oras nga nagampo ako nagangyo ha imo Lord Jesus nga walay gud kami mahimo kun walay ka ani mo spirit amon manguna nga mga oras nga gamitan nimo ubos nga lagad makaya kaniya subay uboton Lord. Salamat nga dalaygon ka salig namo ni tugyan pasalamat kay imo lamang in Jesus Christ nga taga Nazaret kay Israel. Dalay ko na naton ba Dios kay igsunan ini nga mga oras nga kadahugan kay igsunan ngan katumanan han saad han Dios kay igsunan amon aton topic kay igsunan victory and fulfillment of God's promise kay igsunan nga kayano kay igsunan nga amo naton topic kay igsunan kay tungod kay igsunan hallelujah nga waray good kay igsunan nga mapakyas hallelujah nga natuman gud kay igsunan promise ang Ginoo ka bisan pa man kan ano ang buhi pa hay Pastor Moises waray gud kay igsunan nga magkulang ang Ginoo era kay igsunan
Moises ang mga Israelita na nga dinala kaigsunan kan Joshua nga adi gud kaigsunan nga ang paramis ang Ginoo nga ayaw gud kahadlok kusga hallelujah nga siling paniya kaigsunan kan Joshua nga ayaw kahadlok haira ihatag kuan haimo ang pagdarag-an nga waray usa haira nga makakaatubang han pag ato haimo kaigsunan. Kung mapansin naton kaigsunan nga manaugon kaigsunan dahil ang mga Israelitahan pakig-away nila kaigsunan nga damo nga kaigsunan nga mga lugar kaigsunan dahil nga mga damo kaigsunan nga mga maeda nga mga hadi nga mag-isog magkarit dahil pero kaigsunan kay to kaigsunan kan Jesus kay dahil saad niya dahil nga waray good kaigsunan nga mapakyas kaigsunan First God nga amo kaigsunan di na naton kingkuha kaigsunan the victory. First God kay madinaagon mahara kaigsunan nila away kaigsunan kay tungod kan Jesus kaigsunan. Aniya saad kaigsunan. Hallelujah. And fulfillment kaigsunan of God's promise. Kay promise man ni kaigsunan naton Ginoo di da amo kaigsunan. Kung mapansin naton basahon naton ni kaigsunan Island 11 kaigsunan ito nga book 11 unong at 23 di na nakaigsunan nga ingkuan na kaigsunan nga daog nagpanaugo na kaigsunan amo kaigsunan ini nga mga oras nga gimpakita lain dinhi kaigsunan ang Dios naghatag kadaogan tungod ha iya first God kamatinud-anon kaigsunan nga iya gugma ha iya katawhan kaigsunan hallelujah amo kaigsunan nga pamalandong igsoon hallelujah first God samtang buhi pa kita kaigsunan nga aday Jesus Christ kay igsunan diri kita pasagdan kay igsunan kadaogan igsoon nga nang katumalan sa dan Dios igsoon nga kun maghari niya aton o pariyon naton ni kay igsoon nga pulo ang victory and fulfillment kay igsoon of God promise kay igsoon nga makamayada kita pagka maida kay igsoon dako nga pagtuo makakatag dako nga pagtuo kay igsoon ay nga kamay-ada kita kaigsunan nga protection kaigsunan. Hallelujah. Praise the Lord. Nga mayda kita kaigsunan nga mayda panalangin. Panalanginan man hera kaigsunan sa talita kaigsunan. Hallelujah. Among maghapon ini nga hatak na kaorason nga may mga ebidensya kaigsunan. Hallelujah nga kapanahonan ni Abraham. Praise the Lord. Nga and praise God ang victory kaigsunan fulfillment kay igsoon nga kinahanglan intindihan naton maghari aton kasing-kasing first God of God's promise kay igsoon kay Abraham kay igsunan hallelujah ala diri na naton hirayo kay igsoon kin Abraham amo mangud kay igsunan nga Abraham first God nagsadan Dios kay igsoon nga namahimo hiya kay igsoon nga first God nahadi handako nga nasud first God dahil nakuan ba kay igsoon hiya amo kay igsoon nga iyan aton amahan ang pagtuo kay igsoon. Hallelujah. Tungod kay igsoon. Promise man kay igsoon. Hallelujah. Hangino kay igsoon. Dila naton napansin kay igsoon. Hallelujah. Nga ang Ginoo ay lang praise God. Diriya kay igsoon nga diriya kay igsoon nga siring nga mapapakyas. Praise God. Matitinuod kay igsoon ang promise ng Ginoo. Hallelujah nga ang Dios naghatag kadaogan igsoon tungod iya kamatinud-anon kay igsoon nga iya gugma ha iya mga tao may mga ebidensya kita kay igsoon. Hallelujah nga igsoon praise the Lord nga bisan pa man kay igsoon kan David kay igsoon hallelujah nga praise God di David kay igsoon ang Dios nagsaad iya kay igsoon nga maging hadi iya ha Israel kay igsoon naitabo kay igsoon natuman ito kay igsoon kay praise God hallelujah nga promise pa ito ng Ginoo kay igsunan nga mo kay igsunan dili kita kay igsunan hallelujah nga amo natong topic kay igsunan di na naton kuha kay igsunan hallelujah nga victory and fulfillment of God's promise kay igsunan hallelujah dalago naton ba Dios kay igsunan i-ready nimo kasing-kasing igsuon hallelujah kalipay ang puluhan Ginoo praise the Lord nga praise God nga pamati igsuon nga diri ipalusot haluyo ang atalinga kay igsoon. Kung namati kita kay igsoon, padiretso nato natong kasing-kasing igsoon. Hallelujah. Nga mo kay igsoonan ini nga mga oras
nga mo kaigsunan nga victory and fulfillment of God's promise kaigsunan na napansin na naton igsoon may ebidensya na kung magistorya kita ebidensya igsoon nga kung hakaso haton panahon kung kaso daw gud ito kay ebidensya kung may ebidensya daw ito kay haton kinabuhi kaigsunan haleluya nga haton pag-ukoy din hababan to na kaigsunan nga maging madaogon kita kaigsunan. Praise God, kay adaman ni Jesus Christ igsoon. Nga mo kaigsunan hatong kapanahon ang damo nga mga tawo kaigsunan, mga higala nga praise God, nga gusto kita. Damo gusto kay ang Ginoo kaigsunan haleluya nga praise God nagagamit kan mga katawhan nga praise God nga mag-share han pulong aton mga Dios kaigsunan. Haleluya. Nga mo kaigsunan kay tungod kay sa ang promise ang Ginoo. Haleluya nga praise God. Diri ni kaigsunan mapapakyas. Amo kaigsunan atong kapanahon nga may mga alagad ang Ginoo kipipir kita sumimba. King kakadto kita king bibisita kita naton mga balay kaigsunan. Kay ano praise God nga victory and fulfillment of God's promise kaigsunan. Kay tinuod ini kaigsunan. Haleluya. Praise God. Amo kaigsunan nga praise God nga amo kaigsunan hatong kapanahon nga may day kapito kaigsunan ay may da kita pagsimba may mga pagdaig kita kaigsunan ay may da kita street preaching kaigsunan haleluya kay praise God victory and fulfillment kaigsunan fulfillment of God's promise kaigsunan haleluya praise the Lord nga mo kaigsunan nga guston Ginoo hatong kapanahon kaigsunan nga praise God nga diri nimo ikambyo igsoon diri nimo ibalyo ang mga butang nga langit nun igsoon ha mga butang igsoon nga temporary nga mo kay igsoon gusto praise God hatong kapanahon ng Ginoo nga praise God impipirit kita kay igsunan kinwawalihan kita kay igsunan social media kay igsunan king gamit nga instrumento kay igsunan nga para pahinumduman kita hallelujah praise the Lord kay Jesus Christ kay igsunan tinuod niya promise hallelujah praise God maangkon naton kay igsoon haleluya ang panalangin nga iha naton Ginoo regalo igsoon nga iyang Ginoo amoy rin regalo igsoon nga praise God nga tinuod atong kinabuhi nga iya promise igsoon haleluya kun hain niya adto kita maangkon lain nimo igsoon mga gala praise God haleluya kun mag-ukoy kita kay igsoon haleluya di daha presensya Ginoo maangkon na naton igsoon may tatabo lahatong kinabuhi kay igsoon kay promise inang Ginoo kay igsoon kun hain niya adto kita nga nagpromise siya kay igsoon 2,400 kwadrado nga syudad kay igsoon didto kita papaokyon mahinatabo lain niya aton kinabuhi haleluya umabot nga mga adlaw kay igsoon haleluya praise God un ikaw igsoon magsunod ka hanaton Ginoo kung karawaton mo Jesus Christ igsoon kay ada iya praise God diri ya buhaw nigsun magpa-promise ya may nakita ebidensya kay igsunan haleluya nga mabasa naton sa Biblia praise the Lord nga mo kay igsunan atong kapanahonan nga praise God nga di ba kay igsunan nga kini-remind kita hanaton mga kapastoran nga brother sister manimba kita brother sister may da kita chin prayer brother sister may da kita fasting brother sister may da kita buruhaton may da convention may da praise God hallelujah nga may da anniversary praise God gin-remind kita kay igsoon kay ano praise God He Jesus Christ kay igsoon nga praise God may saad para imo igsoon para aton nga tanan kay igsoonan nga mo kay igsoonan haka daw sa aton makinabuhi praise God nga bisan para hubog ka sisiran ka bisan ka para ano ka kriminal ka man igsoon adik ka kimpapasimba ka kimpipirit ka kindadara ka balay ang puanan kay igsoon kay ano victory kay igsoon and fulfillment of God's promise kay igsoon hallelujah praise God amo itong gusto nga ayo ka pausa kay igsoon nya mo amo may nahitatabo hatong kapanahon may nanunuktok kay mo balay igsoon nag-share hampuluhan Ginoo kimpapakilala hi Jesus Christ aton makasing-kasing kay ano kay igsoon kadaugan ngan katumanan hansaad han Dios igsoon pamalandong igsoon kay ano kay igsoon nga kimpipirit kita kay igsoon nga kamay ada kita memory verse amo kay igsoon gusto amo haleluya nga kimpipirit kita nga amo kay igsoon nga haleluya nga papaday kita haleluya praise the Lord kay an makaangkon la kay igsoon promise ang Ginoo praise God hakadaw sa aton makinabuhi adto la kay igsoon haleluya nga nagtuman
Hallelujah nga naman tinud-anon igsoon. Hallelujah. Amo kaigsoon nga mga oras. Kung waray ka kaigsoon, hallelujah nga pangalagad. Kung waray ka pa pangalagad igsoon, pangalagad na. Praise the Lord. Kung diri ka pa nakilala kan Jesus igsoon, kinahanglan makilala mo Jesus Christ nga maghari mo kasing-kasing igsoon. Nga mo kaigsoon atong kapanahonan, kung waray ka pa mabutismo, ipagpabutismo ka, hangaran ni Jesus Christ igsoon. Hangaran ni Jesus Christ igsoon. Acts 2:38 kaigsunan. Hallelujah, praise God. Victory and fulfillment kaigsunan of God's promise kaigsunan. Amo nin gusto nga may tabuk naton Ginoo. Praise God, hallelujah, kay ang Ginoo magpanalangin ha aton nakadaw sa aton mga kinabuhi. Ngayaw igsoon, hallelujah, nga pagpatig-ahay mo kasing-kasing. Hallelujah, praise the Lord. Kung magpabiling kita nga matig atong kasing-kasing, kung magpabiling kita nga wari kita Jesus igsoon, hallelujah, praise God, sayang kaigsunan ang aton kinabuhi nga dinhi ababunto na. Hallelujah, praise God, sayang igsoon kawang ng tanan. Bisan ano kaigsunan nimo kahimtang dinhi ababunto na. Praise the Lord. Ay diri nimo maaangkon ang promise ng Ginoo kung waray Jesus sa imo kinabuhi. Kung waray nimo pari ay Jesus Christ, waray ka magtuman. Ay praise God ang kabubuton na natong Ginoo kaigsunan. Ay praise God kadaogan ngan katumanan han saad ng Dios igsoon. Grabe kaigsunan, hallelujah. Kung mapansin naton kaigsunan mga Israelita kan Joshua kan Moises kaigsunan, kan Abraham kan David igsoon. Diri to kaigsunan, hallelujah nga basta-basta kung waray Jesus. Hallelujah, praise God. Ang saad igsoon natuman na ang kuniran saad ang Ginoo kaigsoon kay Jesus Christ igsoon. Buhi nga Dios igsoon. Hallelujah. Praise God, nabanhaw ya kaigsunan. Amo ya buhi igsoon usa nga ebidensya igsoon. Nga diri sayang igsoon hallelujah nga ikaw ako praise God nga nangalagad ka. Diri sayang igsoon hallelujah nga nagpapagamit ka Ginoo. Diri sayang igsoon nga nagsisirkan pulongan Ginoo. Igsoon kindasig kitan Ginoo kadaw sa ton kinabuhi. Praise God, diri sayang igsoon hallelujah nga mamatakan aga nga para mag-devotion igsoon. Diri sayang nga nimo kimbubuhat igsoon. Hallelujah nga praise God, Sabado pala excited ka na. Andam ka na igsoon nimo susuluton ngadto balay ang puanan. Diri sayang igsoon. Praise God, hallelujah, kaya Ginoo kay igsoon magsaad. Ihatag ini aton igsoon. Ani mo gusto nga langit igsoon, itutuman iton Ginoo. Gusto lang Ginoo kay igsoon magsunod ka lang kay igsoon hang kagustuhan ng Ginoo lipay Jesus Christ karawata nga Dios ay mo kina kasing-kasing pari ay kay igsoon. Nga mo kay igsoon atong kapanahonan kay igsoon. Praise the Lord nga magkulit ang mga pastor, mga alagaran Ginoo. Makulit kay igsunan. Hallelujah. Praise God. King kakadto ka talaga igsoon. Kiko kumusta ka? Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Amoy ni kay igsunan. Hallelujah nga victory kay igsunan and fulfillment of God's promise kay igsunan. May promise ang Ginoo kay igsunan. Papaokyun kita kay kunwari ka balay din kay igsunan. May balay nga kinandam ang Ginoo. Hallelujah. Lon bulawan igsunan rin nakasakit. Amo kay igsunan nga pahinumdum ka daw sa aton kinabuhi. Maging pasgadaliya nga kinahanglan igsoon nga ayaw pagpabilin nga waray ka Jesus sa imong kinabuhi. Ayaw pagpabilin igsoon nga waray ka panahon igsoon ang pangalagad ang Ginoo. Waray ka panahon mga pagdayeg igsoon, waray ka panahon mga pag-ampo igsoon. Nga kinahanglan may baro kita ka igsoon, hallelujah, kung paano pasgad hallelujah nga makamay-ada kita ka igsoon nga maghari ang mga butang nga langit nun hay mo kinabuhi ka igsoon. Hallelujah, amot gustuhan Ginoo ipasabot ang Ginoo kadaw sa aton mga kinabuhi. Praise God. Ang Dios igsoon naghatag kadaogan. Hallelujah, praise God. Tungod han iya. Praise God. Kama tinud-anon ngan han iya gugma ha mga tawo igsoon. Dalay ko na naton Dios igsoon. Praise God. Hallelujah. Nga imo kimbubuhat igsoon diri sayang maangkon nimo promise ang Ginoo. Nga makadto ka kay igsoon hallelujah diri ka na absent igsoon hallelujah. Praise God nga mga buruhaton ng Ginoo nga nagbabasa kan Biblia kay gustunan mas pabor nimong pagbasa kaysa cellphone diri sayang igsoon nga naghari imong puluhan Ginoo imong kasing-kasing. Hallelujah. Praise God. Amo kay igsoon atong kapanahonan madaogon ka. Praise God. Maangkon nimong promise ang Ginoo. Hallelujah. Praise God. Jesus Christ sundahay mo kasing-kasing. Gusto nimong milagro igsoon hay mo kinabuhi igsoon. Gusto man nimong kabaguhan. Paskat gusto man nimo kalinaw, kalipay mo kinabuhi kay igsoon. Gusto man nimong kayamanan igsoon. Paskat pariya Jesus Christ ay mo kasing-kasing. Igsoon, hallelujah, victory. Hallelujah. And fulfillment kay igsoon.
of God promise kay igsoon. Ada Jesus Christ igsoon. Tag-ihan nga tanan, kontrol niyan tanan. Praise God, hallelujah. Ada hayan tanan igsoon. Ano pat imo bibilngon igsoon? Hallelujah, ada na kan Jesus Christ na iba kay igsoon. Kan Jesus Christ ang Diyos ni Abraham, nga Isaac nga Jacob kay igsoon. Ayaw kita pagpabilin igsoon, hallelujah, nga waray kita Jesus sa aton kinabuhi. Amo kay igsoon, hallelujah, nga pirita. Praise God, kapapangalaga ng pirita kay igsoon nga magharian. I Jesus Christ ang kinabuhi. Pirita kay igsoon pag-alagad. Hallelujah, nga pirita kay igsoon nga praise God, nga maghari ang mga butang nga langit nun hay mo kinabuhi kay igsoon. Amo kay igsoon atong kapanahonan igsoon ay ladamo nga mga praise God nga hinggamit ang Ginoo. Nga praise God nga inyayak nang nga kita kay igsoon. Brother, katrabaho, simba kita, upod kita nga to simbahan, magbasa kita ng Biblia, nga mag-Bible study kita. Praise God, hallelujah. Nga mo kay igsoon pipirit kita kay igsoon. Damo lang mapamaagi kay igsoon. Ang makasurubo lang kay igsoon, hallelujah, nga kinuwara na naton, kinuwaray, kinihimo naton nga waray pansin igsoon ang mga butang nga langit nun. Waray naton maangkon nga promise ang Ginoo kay igsoon kun ang mga butang praise God han langit nun ang offer nga ihang Ginoo kun wadon naton o diri naton pansinon igsoon. Praise God, hallelujah, waray kay igsoon kaluwasan haton kinabuhi mabot nga mga adlaw. Tigam ni igsoon. Hay ko ngalimot igsoon. Anaton kinabuhi kay igsoon halipot la. Hallelujah, praise God. Halipot na naton kinabuhi dinhi kay igsoon. Hallelujah, praise God. Nga 70-80 ka igsoon. Pwede ka kay igsoon nga maghangyo. Pwede ka magtumawa igsoon sigunta ka igsoon mag 100 ka. Kutob ka lang dida kay igsoon. Tapos igsoon dito ka kasakit. Hallelujah. Nga waray katapusan. Pero kay igsoon promise ang Ginoo kay igsoon atong kapanahonan. Hay tapos ganyan lunlun bulayawan ang laptan. Nga waray kasakit kay igsoon, waray nakamatayon, waray nakauhaw kay igsoon. Hallelujah, nga lunlun kalipay igsoon, nga angko naton habang buhay maglilipay ka. Didto igsoon makakaupod nimo Jesus Christ. Makikita nimo yung nawo igsoon kay promise ito niya kun hain ako adto kamo. Praise God, mabasa naton hadyan 14:3 kay igsoon kun direk magsayo. Ang 2,400 kwadrados nga syudad igsoon. Mapansin naton mabasa naton kay igsoon sa Revelation 21 versikulo 16. Dito kay igsunan. Dahil yung amo ito kay igsunan nga may da mga pagdahig. Amo kay igsunan nga may da mga pagsimba. Amo kay igsunan nga may da fasting. May da pag-ampo kay igsunan. Nga nga may da members. Kinahanglan members kita. Nga amo kay igsunan nga may nagwawali. Kinahanglan magwali kita. Kinahanglan maghari ang langit nun. Kay igsunan kinahanglan maghari ang spiritual nga bahin. Aton mga kinabuhi. Praise God. Nga amo kay igsunan nga praise God, kini-invite kita. Amot gustuhan Ginoo kay igsoon nga amo kay igsoon king kakato kita kikukuha kita sa sundo kita kay igsoon king papainomduman kita kay igsoon nga sister brother. Praise God mga lagad magdayeg kita natong Ginoo kay igsoon. Amot gusto praise God amot gustuhan Ginoo haton kinabuhi nga adagod kita kay igsoon hallelujah linya haton Ginoo kada usa ton makinabuhi. Di ka magmamahig igsoon. Praise God hallelujah nga diri buhaw na naton Ginoo. Kay mapansin natin dili kay igsoon ang kapanahonan kay igsoon ni Abraham. Hallelujah nga naging amahan niya kay igsoon. Kapag to habugos igsoon. Universe kay igsoon. Hallelujah. David igsoon. Naging hari kay igsoon. Israel tungod ang Ginoo kay igsoon. Amo kay igsoon atong kapanahonan. Dili kita magmamahay mabot nga mga law igsoon. Indasig lang kita igsoon nga para ikaw ako igsoon. Nga mo kay igsoon atong kapanahonan, kisasaway kita. Ay nga amot gusto kay igsoon atong kapanahonan nga may nasa nga imong undang na pag-ininom, pangalagad, pili ang pangalagad. Kaya ano kay igsoon may da promise ang Ginoo kay igsoon. Haylo para imo ang igsoon. Nga mo kay igsoon nga kimpipirit kita. Balik-balik igsoon, balik-balik ang mga kay igsoon alagad ang Ginoo. Nga pag-sharing kay igsoon Bible. Pag Bible igsoon mga verse kay igsoon ihatag kay kintatanong aton kasing-kasing kay gusto kay lang Ginoo kay igsoon nga kita nga tanan diri kita magmahay igsoon. Amo lang kay igsoon gutay lang nga mensahe sa lang pag-remind paalala kada sa aton magkinabuhi kay igsoon. Nga para kay igsoon nga diri kita magpabilin igsoon. Hallelujah. Praise God nga waray kita pagabuhaton nga para ha Ginoo kay igsoon. Kay hatong kapanahonan praise God hallelujah nga okay na haton igsoon. Okay na lahat ang igsoon nga bisan wala kita pangalagad
buhi man ako. Yan, may kusog pa man ako, bata pa man ako. Ah, amot mindset atong kadapan igsoon atong kapanahonan. Nga okay la, praise God, mag-enjoy ako, kay lagas naman ako, mag-enjoy ako ng mga kalibutanon. Pero igsoon, praise God, ito din nga mo na igsoon. May tubtuban ito kay igsoon. Diri ito ay mo kay igsoon makahatag kadaugan himo muot nga mga loon mga butang kay igsoon nga temporary din ang mabuto na. Ay praise God, waray promise nga maangkon nimo igsoon. Namumot nga mga adlaw igsoon. Hinumdumi igsoon, sumugot ka madiri igsoon na naton lawas babalik atuna. Praise God, mabalik alikabok kay nagtikang ini alikabok kay igsoon. Anaton kalag nagtikang ini kay igsoon haleluya ha Ginoo kay amo mabalik gyapon ini kay igsoon. Hampag tunog ang trompeta kay igsoon. Kung waray ka Jesus, kung waray ka mga lagad igsoon, waray ka magtuman, praise God, han offer kay igsoon nga offer kay igsoon nga iya Ginoo nga waray nimo pari kay igsoon nimo kasing-kasing nga konsirang ka di ka sumugot kay igsoon. Hallelujah, praise God. Ang pagtunog ang trumpeta kay igsoon. Diri ka kukuhaon kay igsoon hallelujah ang Ginoo. Sa Lord ada pala ala papi Jesus Christ igsoon. Pagtunog ang trumpeta kay igsoon adto una kuhaon. Sa naon kay igsoon adto hallelujah nga nagasunod, nagatuman, praise God hallelujah nga nagalaom, hallelujah nga nagatuo. Praise God Jesus Christ igsoon nga Dios nga manluwas nga nagtuman. Hallelujah, praise God. Hallelujah nga nakigdait kay igsoon. Ha Ginoo kay igsoon. Nga nahimo number 1 haya kasing-kasing nahimo kay igsoon hallelujah nga naghari ha kinabuhian usa ka tawo kay igsoon. Amo naton maluluwas kay igsoon. Ngamo kay igsoon dalaygon na naton ba Dios nga mga oras iti ni mensahe usa lay nga painumdum kada usa aton makinabuhi nga usa nga pag-remind igsoon aton makinabuhi. Praise God. Kay ang bulong kalimot igsoon pag pahinumdum la kay igsoon. Hallelujah. Amo kay igsoon dalaygon na naton ba Dios diri ka magmahay mabut nga mga adlaw kay igsoon. Praise God. Kadaugan nga nang katumanan ng saad ang Dios kay igsoon. Victory and fulfillment of God promise kay igsoon. Hallelujah nga diri magmamahay kita igsoon mga igala. God bless igsoon. Utay lang nga mensahe igsoon. Ay numdum la para hatot. Kay kinmahal ikaw, ako kita nga tanan kinmahal kita ni Jesus Christ kay igsoon. Ampo na kita temporary pagtapos. Ang oras kay igsoonan ay lang 12:31 kay igsoon. May pira ka minuto pa ako kay igsoon nga relax bago trabaho naman igsoon. Salamat kay igsoonan mga igala. Ang Ginoo nagpanalangin haton igsoon pinagyan pulong social media kay igsoon para kin-remind kita pahinumduman kay igsoon. Amo ning pagkaon naton kalag igsoon nga para maging healthy igsoon nga para igsoon kitang tanan praise God ada kita kay igsoon hallelujah nga may ada kita Jesus atong kinabuhi igsoon. Ampo na kita igsoon dalaygon ka Ginoong Dios nga mga oras salamat Ginoo. Maayo ikaw hamon mga kinabuhi wala ka magkulang padayon ikaw Jesus nag-remind nagtudlo nagigiya amon Lord kun anong amon angay buhaton hamon kinabuhi nga samtang naghulat kami nimo pagbalik ka sa samtang buhi pa kami samtang nga naginhawa pa kami samtang may kusog pa kami samtang nakabuhat pa kami nakabati pa kami nakita kami. Salamat Ginoong Dios dalaygon ka Ginoong Dios nga mga oras kung waray ka diri namo di masabtan diri kami may babaro kung paano kami God Jesus nga makaangkon ng kaluwasan namin. Thank you. Ang dalaygon ka Ginoong Dios ibalik kong kamayan ay mga aran lamang gamanan in Jesus Christ nga taganasan. God bless igsoon. Ang Ginoo nagpanalangin naton mahal kita.